Je le revois vêtu de noir, me présentant sa lame, cherchant son chemin. Même sa chevelure rejoint la nuit, parfois dessinée d'un brin de lune, selon le mouvement qu'il trace autour de moi, et ses yeux brillent comme des clous d'argent au-dessus de son bouclier. Le mien est resté dans mon dos par trop d'empressement. Mon épée fumante de sang brise ma main, mon souffle, ma poitrine, mon cœur. Je suis fendu, percé ici et là. Et donc là, c'est le frère qui parle. Ragnar, le frère de Björn. Enfin, tu m'offres ce moment. Toi, épuisé sans ta garde, sans notre père. Merci d'ailleurs pour lui. À présent, petit frère, donne-toi aussi. J'ai un remède à ta folie. Björn, tu es resté à l'écart. Tu savais. Je l'espérais. Tant d'hommes morts à te suivre, c'était mal te connaître que de croire en la fatalité ou à une erreur de puceau. Je savais que tu viendrais perdre les derniers sur cette terre. J'avais déjà armé leur cœur contre toi. Ta mort allait suivre. Nous serions revenus pour te pleurer et me couronner. Tu m'as surpris malgré cela, mais moins qu'eux. Maintenant, finis ton sang sur ma lame. Ragnar frappe d'estoc. Mon épée l'arrête par habitude, puis de revers, et l'acier encore stoppe le fer sans que ma main le guide, suit la pointe que j'évite comme par courtoisie. Il ferraille alors tout en force, ne cherchant plus la chair, mais l'acier de ma lame, encore et encore pour me l'arracher, la reprendre à ma main par la sienne et gagner ainsi l'héritage de notre roi, Dragon. On me l'y avait mise contre moi, je me revois la tenir pareillement. À l'instant, ce n'est pas moi qui empoigne Dragon, c'est elle qui s'enracine. Je suis son fourreau, elle est mon blessant. Une part de moi voudrait que mon frère m'en libère. Un mot suffirait pour que je la lui cède. Mais il en hurle d'autres coupés de heurts, frappés de tout son être, tel un bûcheron fou cognerait l'arbre à n'en plus finir. Tu m'as tout repris, tu en étais indigne, juste l'image de ce qu'il fut. Il a fallu qu'il te forge tant et tant pour te rendre dur et tranchant, alors qu'il aurait suffi qu'il me saisisse une fois pour que je sois son épée à jamais. Son souffle enfin perdu, sa haine dite, il garde sa lame ébréchée entre nous plus longtemps que de besoin, savourant le spectacle que j'offre. Il ne m'a pas touché, je saigne surtout du sang que j'ai versé. Avant de le savoir et à peine débarqué de nos navires, j'avais bondi dans cette gueule de tant de dents, me jetant aux lames de mes hommes. Pour le reste, je me souviens d'une éternité sans instant. Un trou de lumière cerclé de sang, j'en suis sorti sans le comprendre. Mon Dieu rouge s'est retiré de moi. Mes blessures se sont ouvertes qu'alors, et j'ai reçu d'un coup le poids de chaque mort. Pendant que je m'abattais, mon frère sortait de son coin d'ombre. Ragnar ne m'a pas touché, certes, mais chacun de ses coups a résonné en moi à travers Dragon, me rouant dedans. Je ne sens plus mes bras. À en croire mon torse, ils sont comme arrachés, mon sang se lasse. Björn, oui, tu étais son plus sûr fils. Le légitime, c'est pourquoi j'ai voulu que tu me suives ici, comme les plus loyaux compagnons du roi et ses plus dévoués servants. Bon garçon à l'occasion. Camarades de fête sans reproche, toujours prêts à prouver leur valeur dans la bataille. Mais au vrai, les enfants perdus ayant choisi leur côté de l'épée, prêts au meurtre pour la vie. Les privilèges du sang, la charrue pour les autres et, au pire, une éternité de banquet contre une vie de massacre et une mort rapide. J'ai entendu ces féroces guerriers appeler leur mère comme les autres. J'aurais aimé en guérir certains différemment, mais ils n'étaient sensibles qu'à leur propre médecine. Il fallait que j'en purge mes terres, les écarte des humbles. Folie! Rugit sa bouche. Sang! Siffle sa lame. Un prince feinte de corps contre feinte de lame, ses épées, engagement contre dégagement, le roi dégagement contre dégagement, les dieux tournés contre piquer son bouclier, les nornes plier, recevoir, tu veux de la garde aux pieds, arrêter, s'écarter, un fleuve s'écarter avec parade, le creux, fausse parade de tête, lame dans la main, crocheter, trop mou, tu défendre de biais, ni reculer gagnera, feindre pire faiblesse que m'exposer de côté, là, présenter bouclier, mort, virer, fendre, traître! Son gras, hélas. Son premier sang, Ragnar doute soudain. Il n'a jamais été autorisé à m'affronter au-delà du regard, n'a jamais su ce qu'il valait face à moi. Après la dernière faiblesse, il me faut feindre la première force pour agrandir cette brèche, un geste d'oisillon. Pourtant, Dragon,
encore vive, m'entraîne, m'envole, l'encercle de menaces, piquant parfois comme un faucon, fendant soudain comme la hache. Mais sans l'homme, pas de force. Avec le roi traversé du fer à l'os, sans peine. Je ne suis plus à cet instant que son présentoir, m'accrochant aux mots qui suintent à perte de ma bouche, comme mon sang de mes plaies, et ne le traverse pas plus que mes coups. Björn. J'y gagne un répit pour les doux, les besogneux, les humbles, un temps pour la paix, la vie de ceux qui nourrissent la vie, le peuple des vannes, les vassaux de Freda. Je n'ai pas oublié le premier don, celui que tu as renié pour te soumettre. Par peur et convoitise, à la force, je n'ai pas trahi Odin, je l'ai combattu avec ses armes. Tu oses! Reposé dans mes gestes, Ragnar revient et frappe plus que jamais. Je ne vois plus rien venir, il pourrait me cueillir, mais préfère cogner ce que je lui tends des deux mains, par rage ou cruauté. Non, il frappe son dragon, il nous tue. Chaque coup m'enfonce dans la nuit. La lune même s'obscurcit, la neige grise. Ce nuage, c'est mon esprit qui s'éteint. Mais elle était là au milieu des corps, le ventre rond d'une promesse. Il la finira après moi. Non, pas cette fois. Je me jette d'épaule contre ce bouclier, le repousse assez pour qu'il lui faille quelques pas en arrière. Je recule d'autant, et avant qu'il ne se relance, plante dragon en neige, le figeant de ce geste pour relever ma côte. Tu me veux? Serre-toi. Celle de ventre est pire blessure qui fait durer la mort et goûter toute l'étendue des douleurs. Ne t'en prive pas! J'écarte les bras. Il vient à moi avant d'y penser. Je guide sa lame vers mon tendre, ne la sens même pas, et l'ayant capturé par ma viande, je saisis sa main d'épée de ma gauche, vite rejointe par la sienne. Dans le même temps, mon autre main retrouve Dragon et la ramène à sa gorge. Renversé en arrière dans la blancheur qu'envahit son sang, des yeux pleins de surprise, puis peur, il cherche à me parler. Mais je ne l'entends que glouglouter. Moi aussi, j'aurais préféré qu'il te choisisse. Tu m'aurais sauvé ainsi. Et elle, surtout. Nous aurions pu être frères, qui sait. Je t'ai espéré au plus seul. Ta mort ne me donne aucune joie. Va au Valhalla. Ou si tu le veux, enfin, va en paix. Tu n'as pas démérité au vu des circonstances. La haine pour nourrice. Celle qui t'a perdu. Il n'a pas entendu. Il n'entendra plus. À quoi bon d'ailleurs? Il est trop tard. Trop tard pour les mots si longtemps retenus qu'ils me sont venus au pire. Ivre de me dévoiler, indécent, idiot. Trop tard pour tout. Je retire de moi le cadeau de mon frère. Je manque peu d'en tomber. Il n'y a pas de douleur pourtant, curieusement. Je me sens enfin bien. Dans peu, la lignée des dragons sera éteinte. Mais avant, je dois la ramener à sa vie, elle et l'innocence qui couvre son ventre. Puisse Thor sans rancune me prêter ses 9 pas. Voilà donc la rencontre avec Ragnar, le frère de Björn. L'ange Iragael qui visite Björn pour lui donner sa mission de 4e roi mage dit « J'ai déjà lu cela, je dois le feuilleter davantage. » Et on retourne dans le passé de Björn, bien plus loin, avant la rencontre avec son frère. Je traverse de hautes salles aux murs de pierre profonde, à peine taillées, assemblées par poids, peuplées des cadavres de grandes chasses, ornées de toutes les bannières qui se sont couchées pour pendre ici, flasques et ternes, abandonnées, lorsque la sienne vole dehors retenue par un mât comme au gant du fauconnier. Leurs fentes trop étroites pour l'homme, peinant pour la lumière, sont secondées par des flambeaux qui projettent des ombres et couleurs d'incendie. Leur fête soulève une forêt de troncs. Je contourne de grandes tables, longues et larges comme des knorrs,
mais destiné à traverser le long ennui plutôt que les mers, taillé pour soutenir sans faiblir les banquets que quelques cornes renversées et plats survolés de mouches évoquent encore. Je bouscule sans égard des hommes rudes, bruyants et ferraillés, à qui je refuse ma parole jusqu'au regard pour entretenir leur servilité. Je croise à l'entrée du trône mon frère, cet inconnu, et à sa figure de haine je n'offre que mon masque. À l'intérieur, point de meurtrière, peu de flambeaux, les deux vastes cheminées perpétuellement enflammées qui enserrent le trône, comme deux gueules de dragon, suffisent au roi, ne laissant aux autres qu'une écrasante silhouette de pierre et métal ainsi que sa voix d'orage. Pas de roi non plus, le trône est sans sommet. Mais sa garde noire m'attend. L'un, Enrod, celui qui, comme Odin, a donné son œil et tel tire sa main, pointe son crochet vers la porte de fer. L'ours est dans son antre. L'entretien ne sera pas public. Je donne mon épée, nul autre que la sienne ne passe la porte, même pas celle de l'héritier. Le roi. Entre! Je verrouille avant de relever la tête. J'avais connu cette grotte lorsqu'elle était une geôle, mais jamais telle qu'aujourd'hui. Des feux au parfum d'huile, encagés de semi-transparence, y diffusent une claire et persistante lumière, me l'ouvrant presque entièrement. Tout autour, je vois la roche entière nue ainsi qu'elle fut formée au premier temps. La douce bouche d'un bassin d'eau vive dont la fraîcheur combat les fours du trône me dit la patience de l'eau. Une vapeur blanche en transpire paresseusement, voyage par voile au-dessus des pots couvrant le sol, se courbe pour enjamber à l'arrière un lit tout simple, large et robuste, avant d'être avalé par quelques fissures en voûte. Au centre, une table ronde, taillée sans recherche dans l'arbre, est couverte de cartes à l'encre creusée d'un crâne décaloté, d'une coupe de fruits, d'un reste de viande, d'un haut et rond pichet. Mais je ne vois aucune chaise. Celle-ci demeure dans le reste de pénombre d'où dépassent les bottes de mon père, entre lesquelles brille la langue de dragon. Le silence dure. J'y suis comme dans une eau qui me noie. Il me détaille certainement comme je l'ai fait de son antre. Il me pèse. Je brise par une évidence. Ragnar ne semble pas de bonne humeur. Je lui ai refusé une mission que je compte t'accorder. Un temps encore. Bjorn Bjornsen, je te connais mieux que tu ne crois. J'ai mandé des yeux et oreilles pour te suivre toutes tes années. Beaucoup de ceux qui t'ont approché furent mes messagers. Je t'ai nourri. J'ai lavé ton linge. Vidé ta merde, enseigné les armes, construit ton savoir. Je t'ai éprouvé. J'ai autorisé tes crimes. Toi, par contre, tu ne me connais pas. Sinon ce que j'ai voulu. Ma présence par instant, quelques actes, ordres, mais aucune pensée. Aujourd'hui, pour la première et dernière fois, je vais te parler comme un père. Ce dernier mot me frappe, mais je tais. Tu ne pourras être père si je ne me veux fils. Tu ne connais pas l'origine de ce qui t'a sculpté. Mon père m'a fait aussi. Il m'a appris à vouloir qui je suis devenu, en ne l'étant pas. Son dragon n'était pas le feu qui mange, mais la chaleur qui réconforte. Comme moi, comme toi, il était de plus haute taille que les autres. Mais c'était un géant débonnaire, pansu, qui retenait sa force par tendresse. Sa bonté était si évidente que personne ne craignait sa colère. Ses vassaux décidaient, ses servants se servaient, ses soldats le combattaient, ses paysans cultivaient leurs terres. Sa seigneurie périclitait. Mangée par l'appétit des voisins, dévorée de l'intérieur par les intérêts de chacun qui, se heurtant, allumaient des conflits, causaient des morts chaque lune, travaillant à leur propre malheur, sans qu'ils se résignent à sortir son épée, préférant céder chaque fois un peu de lui pour apaiser leurs désirs. Mais au final, il n'était pas leur bienfaiteur, sinon celui dont on riait en paroles et chansons, son propre bouffon. J'ai mesuré les hommes à leur ingratitude, j'ai connu la vérité de leur cœur, leur petitesse, leur bêtise, leur lâcheté, leur égoïsme, leur cruauté si rarement contredit. J'en ai conclu qu'il fallait les gouverner dans leurs troupeaux,
non pas en fonction de qui l'on était, mais en raison d'eux-mêmes. Il était certain que le jour où mon père aurait épuisé ses dons, l'un ou l'autre lui aurait pris sa vie, sans que nul ne s'y oppose. Je n'ai pas attendu ce moment-là. J'ai été celui-là. Lentement, je me déplace en pas de côté, là où mon mouvement pourrait me placer à celui-là. À partir de ce premier sacrifice, j'ai reconquis sa seigneurie, remplacé son blason, soleil sur chair par feu sur sang. J'ai construit un royaume plus vaste qu'aucun avant en cette terre. L'enseignement d'Odin m'y a aidé. Je sais que tu t'es intéressé aux anciens dieux, les vannes que tu n'as eu de cesse de les opposer aux nôtres contre tes maîtres. Mais il y a un fait que tu n'as pas eu le courage d'admettre. Les vannes qui ont perdu la guerre contre les As n'ont survécu que par le bon vouloir d'Odin, dans la mesure où il le servait, par l'artifice d'une alliance qui les écarta de l'histoire. Ce ne fut ni par malchance, ni par le hasard d'une bataille, ce fut parce que ce ne pouvait être qu'être. Parce qu'Odin, de son œil unique, regarde le monde tel qu'il est. Ce n'est pas que la bonté n'existe pas, mais c'est la proie d'une mesure, d'une meute. Ni la beauté, mais la plupart des hommes sont laids. Ni l'innocence, mais nous vivons le plus longtemps en dehors. Ni l'esprit, mais le peu qui en ont refusent généralement le tourment. La roche et la boue sont le plus commun, et un roi doit régner avec le plus commun. Qu'en est-il de l'or? L'or est ce que l'on fait désirer. D'avoir pour le plus médiocre, d'être pour le plus fou. Lors que l'un disparaîtra avant son bien, l'autre n'aura été qu'une des pierres plates pavant le chemin. Pour la multitude, à qui même l'illusion d'être ou d'avoir doit être refusée, il faut les rassembler avec le meilleur outil pour cela, le faire. Leurs vies seront perdues tout autant que par eux-mêmes, mais au moins auront-elles servi un dessein. Pour les derniers, l'or véritable, ils s'adapteront ou reviendront en un meilleur temps. Odin n'a pas créé le monde, mais il a voulu le connaître, et ensuite le guider, n'hésitant pas pour cela au plus grand sacrifice de lui-même, n'écartant ni la vile ruse, ni la cruelle force pour soumettre ceux de courte vue, afin qu'il règne un peu d'ordre et un peu de durée. Jusqu'à Ragnarok. Ragnarok qu'il aura préparé. Ragnarok qui n'empêchera pas son œuvre de renaître par la graine qu'il aura plantée, par le corps de Balder. Toute œuvre est périssable, mais toute nécessité renaît. Je vois Dragon qui saille de son ombre et me pointe. Me sait-il? Qu'importe. Je le finirai. Bjorn, j'ai fait en sorte que tu connaisses les hommes. Je te les ai dévoilés en te plaçant là où ils ne se donnent pas la peine de se masquer. Tu as pu en estimer quelques-uns. Tu n'as pu qu'en mépriser la plupart. Il me fallait t'imposer cette lucidité pour qu'un jour tu puisses me succéder sans faiblesse. Pour finir ton apprentissage, je te confie une guerre, afin que tu connaisses autrement cette aube, ce soleil rouge traversé de corbeaux se levant sur une plaine jonchée de charognes. Que tu ne te réjouisses pas seulement d'être encore là pour le voir, cela, je te l'ai déjà enseigné, mais que tu saches que chacun d'eux est tombé par ta volonté, que tu les regardes comme le forestier le tas de branches de l'arbre qu'il a élagué. Le temps pour cela est plus que venu. Pour toi, mais surtout pour le royaume. Mes vassaux les plus lointains m'oublient. Ils rêvent du temps où ils étaient maîtres de leur bout de terre. Mes hommes de troupes s'ennuient depuis trop longtemps, retournant leur violence contre eux-mêmes comme des chiens sans chasse. Les récits des batailles sont devenus des mythes pour Gloriole, alors qu'ils ne se battent plus que dans des banquets tout en gueule, par vantardises et boissons. Où dois-je mener leur vaillance? Dans nos terres du Nord où sont descendus les Samis. Le peuple de ma mère. Ainsi c'était vrai. Pourquoi eux? Ils ne sont rien, ne menacent personne. Ils vivent en petits troupeaux épars sur une terre que personne d'autre ne veut. Ils ne sont venus qu'en suivant leur reine qui fuyait un hiver trop rude. Je sais,
Tu les connais bien, c'est pourquoi d'ailleurs je te désigne. Ils ne sont pas ma cible, mais leurs souffrances me serviront. Contrairement à ce que tu crois, certains ici méditent leur fin. Lorsqu'ils se lanceront, ce sera pour n'en laisser aucun. Tu mèneras mes troupes au travers du pays pour les devancer, faisant résonner leur fer et leur nombre. Tu en recruteras d'autres en chemin, parmi ceux qui se donneront plutôt que ceux que mes vassaux feront mine de te céder. Une fois les Samis rejoints, tu en tueras beaucoup, de mémorables manières, mais on laissera fuir la plupart afin qu'ils se souviennent que l'hiver est moins à craindre que nos cœurs. Ils le laisseront alors entre eux et nous, comme leur meilleure protection. Je dois les tuer pour les sauver? Oui, mais cela n'est pas le plus utile. En voyant de loin brûler le désert blanc, les terres vertes se souviendront du feu. La peur étouffera leur désir, m'épargnant d'avoir à détruire ce qui me nourrit. Et si je refuse? Ton frère le fera, et de pire manière, pour me plaire et par goût de la force. Non, cela ne sera d'aucune façon. J'ai fait jaillir de ma tunique les deux courtes et fines lames que j'y avais cachées. Je les fais sonner l'une sur l'autre. Que veux-tu faire avec ces couverts? Me manger? Te soulager de ta faim? Il s'est redressé en pleine lumière, et bien que je l'ai rejoint en taille, il m'écrase à cet instant autant qu'au premier jour. Sa masse semble repousser chaque chose au bord, nulle peur ou tension dans son attitude, sinon une tranquille promesse de mort en appui sur Dragon. Il ne se donne même pas la peine d'une garde. Sa tête penchée, les cornes de son casque en avant, le cuir fauve qui le harnache, sa barbe rousse en crinière, le font ressembler à un taureau de légende, une respiration avant la charge. En tant que père, je dois te dire que cela ne se défait pas. Autant pour la vie qui se perd que celle qui se gagne. Vous m'avez déjà pris ma vie. Dragon s'est levé, fendant de bas en haut l'air que j'habitais un clignement d'œil auparavant. Je passe par en dessous vers son mauvais côté. Il se tourne d'un quart avant de l'abattre au ras de mon talon. Je le pique en passant. Il vire tout à fait, séparant le ciel de la terre, mais je me suis déjà écarté, reculant à chaque mouvement de faux. La table me heurte à l'arrière. Dragon s'abat, traversant l'épaisseur de bois sous laquelle je me suis réfugié, jusqu'à mes poignards croisés, chétive défense qui n'aurait suffi au second coup si je ne l'y avais pas attendu. S'avançant sur mon recul, il trébuche sur les restes de la table. J'en profite pour le contourner et le planter dans l'aine. Une patte d'ours me projette. Il garde la lame dans sa chair. Je me relève pendant qu'il m'approche du pas lent du bourreau. La porte de fer crie. Sa garde l'appelle. C'est à moi qu'il répond en me regardant de ses lourdes paupières. Il va falloir faire vite. Je le sais, c'est pourquoi j'ai travaillé ma vitesse avant ma force. Dans le mouvement de son assaut, je lance mon dernier poignard qui l'atteint avant que Dragon ne me morde. Rugissant, il l'ôte de son torse et le jette en dehors de notre bataille. Je reprends celui planté dans l'aine, me place à son arrière comme on s'accroche à la queue du dragon pour échapper à son feu. Lorsqu'il se retourne pour me retrouver, je tourne aussi, me jette sur lui, le plante en nuque, sa main emprisonne la mienne, mon autre retient le bras d'épée. Il me traîne comme un sac à l'épaule au milieu de la pièce. Le nuage du bassin s'est rougi de son souffle. Je reste un instant fasciné par le spectacle de cette vie qui se dilue en voile pourpre. Le roi recule alors violemment, m'assommant à moitié sur la roche. Au second mouvement, je me dégage. Il ne heurte que lui-même. Son corps glisse jusqu'au sol. Il parle difficilement, d'une voix qui n'est plus orage mais pluie. Tu n'as pas respecté les règles du combat. La seule règle est la victoire. Ne permets pas que je meure du couteau du boucher, comme un cochon. Donne-moi une mort de guerrier. Tenant Dragon par sa faim, il m'offre son cœur. J'y consentirais si je n'avais juré de tout lui refuser. Alors il dit, « Te souviens-tu la dernière fois où je l'ai présenté ?» Dragon se plante en lui, sa poignée dans ma main. Il souffle encore. Maintenant,
Tu m'as rejoint. Tu as tué ton père pour ton destin. Sa bouche s'écarte pour son âme. Ses paupières libèrent ses yeux. Ceux-ci sont presque blancs, le bleu voilé, comme son repère d'une eau qu'il éteint. Il était aveugle. Ces nouvelles lumières n'étaient pas là pour lui, mais pour mon avantage. Je sens sa merde fraîchement relâchée, un filet d'urine le quitte. Son casque a glissé, les cornes, faites pour la peur plus que pour le combat, semblent maintenant ridicules. Son crâne trahit un cheveu devenu rare. Je vois aussi son début de bedaine, le gras du bras, toute sa masse devenue poids. De son visage ridé, alourdi, est remontée une expression jamais vue, un reste du bon garçon qui pleurait pour son père. Cette vision me fait reculer. Dragon le quitte, tenant ma main. Il s'écroule alors tout à fait, roi devenu viande. Des coups font trembler la porte de fer, comme mon cœur ma poitrine. Me vient à cet instant la vérité de ses paroles. Je lui ressemble. Comme lui, je méprise les hommes. J'ai tué avec joie les plus déplaisants. J'ai écarté tous les obstacles à ma volonté. N'ai refusé aucun acte m'ouvrant ma cible, avec patience, calcul, détermination. Impitoyable, j'ai suivi mon chemin vers lui, sans regard pour tout le reste, refusant toute tendresse, toute faiblesse, disposé à tous les sacrifices, les miens et ceux de qui ni consentait. Le roi a caché l'homme derrière le pouvoir, comme j'ai caché l'enfant derrière le guerrier. Les vannes, pour l'emporter, doivent agir comme des hases, et peu importe alors qui survit, il prolongera la vision d'Odin. Je suis un dragon, porteur du prochain. La porte cède. Einrod est le premier. Il crie « Le roi est mort, prosternez-vous devant votre nouveau roi !» Ce mot me sort de ma transe. Je me saisis du casque, m'avance vers Einrod, dragon toujours en main, et le fend de haut en bas selon son geste. Personne d'autre que moi n'ordonne. Debout sur ses restes pour me grandir encore, je me coiffe et observe la garde. Elle croit le revoir en cet instant. Avant qu'il ne pense, je m'avance de nouveau. Ils s'écartent par dressage. Je les entends me suivre en désordre, puis deux m'encadrent selon l'usage au moment de quitter le trône. Dans la première salle, le sang et dragon disent tout. Certains protestent. Je n'ai pas à les convaincre. Les épées de ma garde s'en chargent, les autres se rallient. Aux pièces suivantes, le fer n'a plus besoin de parler, le nombre suffit. Je vais ainsi jusqu'au balcon où le roi avait promis sa parole à sa troupe rassemblée. Il m'observe avec une béante curiosité. Le roi est mort, j'ai reçu de lui son royaume comme il l'avait reçu de son père. Il est temps pour Dragon de se réveiller. Je connais des terres qui le méritent, la lointaine Tulée, riche en or, pauvre en fer. Nous l'y apporterons. Leurs femmes porteront au retour nos saisies et le jus de nos saillies. Le voyage sera long, mais ceux qui en reviendront ne connaîtront plus le besoin. Les autres peupleront à jamais le grand récit et festoieront avec Odin. Il m'acclame. Père, ce que je ne peux empêcher, je peux le retarder. Ce que je ne peux arrêter, je peux l'égarer. Tu m'as vaincu, mais j'ai survécu. Je trouverai une force contre laquelle t'anéantir. Un cri. Yeg, Elsker, Deg!